Takhuk tai bukhuk song onek bujimani juda kho. Chwng tai bwswk jora tei sai mankha, chwng agi lekha pora kwrwini bagwino. Tripura Pantrak Bodolni Advisor, Vice Chairman, chini Sadhu Tongno bo achugwi sinimung rwgwi bai tongo. Tei haino hai tongo khe chini Tini belai khe hambai ma yapharo. Tini 24 tarik June 2020 swkang salni jorago Teliamura Division area ni oro Mungiakami RD block khopjak Manik Debbarma ADC village ni 1 number ward o Kutna kamigo tini salsani primary committee panda songchajak kha. Hinkhe o committee o kwtal reform khaijak kha. Chini Tipraland choba no teibo kwrak khaiwi samung tang thanglaigani bagwi. Hinkhe tini ni o pandago o amchaini ba o parani wngwi Kutna kamini dirgo din BJP tei CPM khai tongnai chini takhuk tei bukhuk song. Tini chini logigo chini elected member, chini Dara Mohamoni, bobo oro phai sok phaikha chini pandago. Hinkhe bono belai khe hambai. Hinkhe tini ni o CPM tei BJP yakarwi IPFT o phainairokno chwng khabai khubai lamsogo borokno. Tini ni sing borok chini dolo phaikha. Hinkhe tini ni sing borok chwng bai pal phaiwi samung tangnani bagwi borok tini yapri ba phaikha. Haini bagwi chwng belai khe borokno hambai yapharo. Tei omo hai kheno sara Teliamura area o chwng bai teibo jogajog khlaiwi tongo tabok. Kwbangma party ni, onyo party ni yakarwi chini IPFT o phaiyani bagwi omo hai khe jogajog khai tongo. Hinkhe chwng tabok sal brum brum no omo hai khe panda khlaiwi tongo, primary ba onchol omo hai khe chwng panda songchawi tongo salsa ba salnwi ni pore omo hai khe chwng choliwi tongo. Hinkhe haini bagwi sal brum brum no omo hai khe phaigani bagwi tabok chini logigo yapri barwi tongo, hinkhe teibo chini oro phuru phainai, hinkhe haini bagwi jere phainairokno chwng khabai khubai belai kheno lamsogwi tei hambai yapharo.